Köyde qozular otlaylar, toyğan soñ zıplap oynaylar. Balalar deseñ epsi tışta, az can sığmadı qışta. Böyle köy bereketini yaz şiirinde İsmail Ziyadin yaza. Bugün Tarih izleri programması Saq qasabasınıñ qurulı Kenegez köyüne yol ala. Köy rayonınıñ şimaliy-ğarp tarafında yerleşip, Sasıq gölüne yaqın köylerden birisi sayıla. Qomşu köyler ise Tegiş, Orta Mamay, Qanğılıdır. Merkezge olğan mesafe 28 kilometrni teşkil ete. Eñ yaqın demir yol ise Kezlevden keçe, avtobuslar ise Aqşeyh, Kezlev yönelişinde qatnay. Köy aqqında birinci malümatlarnı Qırımnıñ kameral tariflerinde tapmaq mümkün. Qırım hanlığı devrinde ise bu yerler Kozlov qadılığı ve qaymaqanlığına ait olğan. Köyge Kezlev yolundan kelseñiz, çölniñ içinde yeşil tüste acayip bir cami közüñizge tüşe. Camige kirseñiz, gülli yol sizni binağa yetekley. Allahnıñ evi şarq ve bizim üslübimizde qurulıp, keçken insannıñ diqqatını celp ete. Allağa şükür, cemaatımız bek güzel, yahşı. Cemaatnen kelişip, cami qurmağa niyet ettik. Cemaat razı boldı. Cemaatnıñ küçümen, başqa iş adamlarınıñ küçümen, başqa dindar adamlarnıñ küçümen mana bu camini üç yılda, 2012 yılda bu camini qurıp bitirdik. Allağa şükürler bolsun. Mına şimdi camimizde beş vaqıt ezan aytıla, namazlar qılına, bayram namazları. Elbette, caminiñ içi addiy olsa da, dindaşlarımız içün er bir şaraitler yaratılğan. Tışqı ceetten leyhasını köy halqı özü tizip, amelge aşırğan. Kelecekte ise arzu-niyetler daa çoq. Balalarnı oqutmağa oda bar, imamnıñ odası bar. Mana ibadethana bu. Bu ibadethanamız, Allağa şükürler bolsun, yüzden ziyade adam sığa mında. Endi minaretimiz yoq daa camige. Alla qısmet etse, niyetimiz büyük, inşalla yaqın vaqıtlarda minaret de qurarmız. Mana Apparatlarımız bar, ezan aytıla, adamlarnı namazğa çaqıramız. Misal içün, mana qalavlarnı episini ıslamaq kerek, mına navesler qurmaq kerek, çünki oraza vaqtında bu yerde Adamlarnı nege çaqıramız? Cuma namazına adamlar az kele, 30, 35 kişi bola. Bayram namazına bu camige tüvül, caminiñ azbarına adam tolmay, sığmay. Köyde umumen alğanda gaz da bar, amma cami elektriknen qızdırıla. Bina balaban olmağanı munasebetinden sıcaq taban qışta kelgen insanlarnıñ göñlüne hoş kele. Esli-başlı insanlarımızdan ğayrı balaçıqlar da isteknen camige qatnaylar. Camimizde, mana men imamnıñ hanasında elifbe kalendarımız bar. Oğa men özüm Bir doquz dane adamnı oquttım, ögrettim. Quran oqumağa ögrendiler. Ana oquğan yigitlerge müftiyattan Quranlar alıp berdik. Ondan soñ bu Saq rayonınıñ baş imamı Mefser efendimiz kelip bir yıl ders berdi mında balalarğa. Oquttı, yahşı, sağ bolsun. Ana oquğan balalar köpleri camige namazğa da qatnaylar, cuma namazına da keleler. Elbette, caminiñ imamı ve kelgen insanlar tek Alla yolunda ketip, yahşı işlerni öz artından qaldıralar. Allahnıñ evinde ekinci qatta apaylar içün yer de bar. Güzel dualarnı imamnıñ özü. Acığa barğanda niyet etip ketirgen. 1783 senesi Qırım Rusiyege qoşulğan soñ, Tavriya vilâyeti peyda olıp, köy Kezlevge ait ola. 1802 senesi ise Aqmeçit uyezdiniñ Novorossiysk guberniyasına baqa. Soñ oktâbrniñ yigirminde Qurulı Kenegez, Qudaygül volostınıñ qısmı ola. 1806 senesiniñ aprelniñ on doquzında berilgen malümatlarğa köre, köyde on azbarda 67 insan yaşağan eken, olarnıñ içinde dört yasırlar da olğan. 1817 senesi tizilgen Muhinniñ arbiy haritasında aynı yer boş köy olaraq körsetilgen. 1860 senesi Çotay yerleriniñ reviziyasında Qurulı Kenigez köyü tek qırımtatar köyü sayılğan ve mında üç azbarda on yedi insan yaşap, Qanğıle yılğısında camisi de olğan. 1887 senesi ise eki azbarda on bir insan qala. Çünki qırımtatarlar bu vaqıtta Türkiyege icret etkenler ve elbette köy boşap başqa yerden insanlar ketirilgen. Otuz altıncı seneleri bu köyge ecnebiy millet adamlarını ketirip bu yerge yaşatacaq bolğanlar. Bu eşitme laf. Adamlar da eşitme laf, bu yer kişiler ayta. Lâkin o şey bolmağan. Ondan soñ başqa mına bizler Qırımdan çıqarılğan soñ er yerden, Rossiyadan, başqa yerlerden adamlar kelip köyde yaşağanlar. Er türlü millet bar mında, türlü-türlü milletler. Qırımda Sovet Birligi olğan vaqıtta yer Kezlev rayonına baqqan ve 1926 senesi dekabrniñ on yedisinde köyde bir kimse yaşamağanı munasebetinden yer cedveline kirgizmeyler. Köy ekinci ayatını 1927 senesi başladı. Halqımızdan qalğan boş evlerge yeudiylerni alıp kelgenler. Köy ise Quruvlı Kenegezden Komdet adına keçe. Komdet degeni, yeudiylerniñ yerleşüvine köre yer işlev komitetidir. Vatan cenki vaqtında aynı köy sakinleriniñ bazılarını köçüreler, qalğanlarını ise atalar. Qırım nemselerden azat olğan vaqtında kolhozcılarnı bu yerlerge köçüreler. Birinci olaraq 1944 senesi Kiyev ve başqa vilâyetlerden 150 aile kele, ekinci taqım 1950 senesi tüşe. Men köçip kelgende mında Köy pek güzel edi. Bağçalıq, tereklik, bütün yerler köm-kök, yahşı edi. Ondan soñ mına ortalıqlar avuştı, zamanlar özgerdi, kanalda suvlar qurıp qaldı. Köyümiz mına endi 20 yıldan ziyadedir ki, bu köyde 8000 gektar topraq Bir gektar da egilmey, qaralmay, çöl bolıp ketti. Bizim köyümizde 1300 can bizim milletimizden musulmanlar yaşaylar. Bu yerge birincilerden kelgen insanlar Osmanovlar qorantasıdır. Aileniñ başı Şevket ağa 1936 senesi Aqyarda dünyağa kelip, sürgünlikke oğray. Apayı ise Urkusta köyünde doğıp, Qırımdan çıqqanda dört yaşında ola. Oqudıq, dört klası bitirdim. Dört klası bitirdim, ana soñ pahtaya kittim çalışmaya. Ne, semyamız pek balabandı. Eki ağam bardı, men samıy starşıy. Olar kiçkene-kiçkene balaçıqlardı. Bellerimiz ağırtıp, ana, endi kaleka olıp qaldıq balam. Ana, bu sovhoz pek yahşıdı. Başta oğlum keldi, üy aldı, soñ biz keldik. Pek yahşıdı. Alma bağı vardı, yüzüm bağları vardı, şeftali bağları vardı. Biz de barıp cıyadıq, yardım etedik. O qazanğan şeftallerimizi obedten soñ kitip satıp keledik, Kezleve barıp bazara. Ana, produkt alıp keledik balam. Öyle künümiz keçedi işte. Keldik. Alışamadıq, bir yıl, eki yıl alışamadıq. Soñ alışıp kittik. Elbette, esli-başlı insanlarımıznıñ başından çoq şeyler keçti. Olar ise Qırımnıñ er bir köşesinde dünyağa kelip, sürgünlik ise olarnı diger yerlerge alıp kete. Halqımız kene de öz ana toprağına qayta, amma öz tuvğan köyüne degil de, devlet qoyğan yerlerge. Böyle etip, aynı köyden ev satıp alğan vatandaşımız Abducemil ağadır. O, 1935 senesi Qırımnıñ Ayserez köyünde dünyağa kelgen. Alâ da anda cenkten evel olğan er bir qorantanı hatırlap, yaşağan insanlarını bile. Maski bar edi, Çekere bar edi, Ulan Qaya bar edi, Semçka Qaya bar edi, armanlar bar edi köyniñ kenarında. Semçka Qaya, Haşk Qaya, Ağarçanıñ özenine çıqarıp bizi mindirip kittiler poyezdden, ne, maşinada, visilkada. Eki dene cami bar edi köyümizde. Birisi özen balaban suv kelende eki tarafa bölünir ediler, suv olmayanda bir tarafa camige barır edi. Dere Keşme, Büyük Keşme, Aluşta Kesme, Cami Keşme, olar bar. Lakenes Kesme, beş dene mi, altı dene kesme bar edi. Ayserez köyüniñ tabiatı bek güzel olğanını epimiz yahşı bilemiz. Amma evelleri mında tek qırımtatarlar olıp, pek çoq çalışqanlar. Sovet ükümeti kelgen soñ bağ-bağçaları tutıp aldı. Olmadı. Nemse kelgen soñ oları qaytarıp berdi. Anı özüniñ bağ-bağçasında çalışır edi halqlar. Toprağı olmayanlar obşinada çalışır edi. Alma, armut, yüzüm, tütün. Tütün saçar ediler. Çoqunca ükümet tütün saçar edi. Tütün parnikleri bar edi. Nelerni kübreni qavurıp öyle saçar ediler, ot çıqmasın diye. Evelleri yaş olğan vatandaşımız öz köyüniñ aşlarını kene unutmayıp torunlarına tarif ete. Qıymalı aş der ediler, kapsta şorbası, pirniç botqası, qavurma, kübete. Çiçir, çiçiri ne işte, işte çiberek. Bizde çiçir der ediler. Ayserez köyüniñ insanları özüniñ talapkâr tabiatınen er kesge numüne olıp kele. Halqımız ise evelleri belli bir adetlerge binaen ayat keçirgenler. Bayramlarda çıqıp atlı qaraca der ediler. Aman, köpçek qoyıp, bu stolbanıñ üstüne bile aylandırıp oynar edik. At araba vaqıtta, soñ neter ediler, köyden qız kitse, barmaq kerek, kelmek kerek, uzaq. Onıñ içün köyden başqa köyge qız bermez ediler. Pek siyrek öyle olur edi, birden yarım dene. Qızdan oğlanı özleri tanış olmay onı. Qızdan oğlanlar anaları, babaları yaki bir qardaşları tapıştı, tapay veriler. Ana öyle o qaynana, qaynatasını körmey, toyacaq. Utanıy da varılmay yanlarına. Toylarnı endi baştaki zaman başqa edi. Baştaki qısayaqlar başqa oturır edi, adamlar başqa oturır edi, şimdiki stollarda yoq edi öyle, evlerde qaç göz, qaç göz evlerde oturıp dolup böyle olur edi toylar. Qaramanımıznıñ yaşına baqmadan, o, cenk vaqtında nemseler kelgenini yahşı hatırlay. Akfi adlı ağa bar edi. Onı Sudaqta attılar edi nemseler. Soñ Sudaqtan çıqqan maşinalar Hapsiqorğa aylandı. Bütün cemaat oncan tayfa qan ağleşip qaldılar der edi. Türkü çıqardılar edi. Halqımıznıñ başına bir belâdan ekinci belâ keldi. Bu, elbette, sürgünlik ola. Ev-evden kirip keldiler. Soñ anamdan, ağamdan, 17 yaşında ağam edi, babam edi. Ana, qoyun baqar ediler. Köyden bir üç kilometr o yanda. Olar çölde edi. Geldi bize yazdı, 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 ya anı bular. Ana nette. Siz dedi, evde yoqtı adam dedi, yazdırıysıñız dedi. Soñ bunı bile çölde dedik. Soñ anamdan ağamı aldılar da ştaba kittiler. Soldat verecekler de barıp ketirecek ağamı, babamı çölden. Soñ Kitler vardılar, ştaba vardılar, vermediler soldat ketirmeye. Olar da preseleniye punktı alıp kittiler. Biz qaldıq beş bala evde. Bir ağam çölde qaldı, babamdan, anamdan ağam onda kitti. O, o neydi, kontoranıñ yanından çıqardılar, aldılar, orada qoydılar, oraya maşina oturttılar, kittiler. A soñ alıp kittiler ava preseleniye punktte halq yığılan yere, Yılğımlıq der ediler oraya, Pağarçanıñ özeni, köyün aşağı başı. Alıp kittiler oraya, anamı maşinaya mindirdiler, ağam atlayıp tüşe, ağam mindirdiler, ağam, balalar evde qaldı deyip. Soñ bir soldattan birini berip, hani beş baladan men qaldım edi, men doquz yarım yaşında edim o vaqıtte. Soñ ağamdan bir soldat berdiler arabadan da kelip bizi mindirip kitti. Soñ bizi mindirip gitti. Gel zaman, git zaman. Baqa körey, babam trassadan maşinalar kiti. Çoq pek qatnay. Ahmet dey ağama, sen qoyunlarnıñ yanında dur da dey, men baqıp keleyim abında dey. Ne bu qadar maşinalar qatnay dey, köyden dey. Soñ barıp baqsa, maşinalar qatnay, mindiriy alıp kiteyler babamdı. Ağam qalıy yalnız onda, çölde. Soñ Köktebel'e varanda bizim maşinamız benzini piteymi, suvu qoyaymı, toqtayıp suv nettiği vaqıtta, suv qoyduqları vaqıtta maşinaya, arttan maşina kelip, babam yetişip geliy, babam alıp, soñ bizim maşinaya avuştırıylar. Oğluñ anda qaçırdıñ deyip tazirleyler. Ondan soñ Kefeye apkişip vagonlara mindirdiler. Tavarnı vagonda polkalarda oturıp, bir on semya, on semya her bir vagonda öyle. Demir yolları birden edi. Bir yerden bir poyezd kelecek olsa, yarım kün pekler edi birisi. Tavarnı peklep vaqıtta soñ bidey-midey, etmek-metmek pişirip aşar ediler işte. Endi Abducemil ağanıñ ailesi Qırımğa qaytıp, Torunçelerniñ toylarını bekleyler. Qaramanımıznıñ ömür yoldaşı nasıl ayaqqa turğanlarını yahşı bile. Sığırları vardı, malları vardı. Bizde de var şimdi sığırlar var, mallar aydaylar. Pomidor sataydım, tvorog sataydım, süt sataydım, azbarımda çıqaydım, bayağı şey sataydım anam. Da, er bir şey vardı ogorodda. A şimdi endi ogorod qaldı mı, anam? Da, bıyıl saçan pomidorımız avle-avle oldı. Endi oquyım, men Quran oqudım. Men avle küçük Quranlar oquydım. A soñ bunda Asan keldi. Mına qonşumız bar edi onda. Davay, Lanera, dedim, men de barayım, anam, dedim. Men же oquyım küçük Quran, dedim. Onda oqurım, inşallah. Vardıq da camimize, eski camimiz o vaqıtte, vardıq onda. Asan, dedim, Türkiyadan keliydi oğlan, pek güzel oğlandı. Asan, dedim, men öyle bir geldim, balam, dedim, men küçük Quranlar oquyım, no, a bu Quranı oqumaya isteyim, dedim de, o maña ne dedi, aç, abba, elleriñni, dedi, amin eteyik ekimiz, dedi. Açtım ellerimi, oqudıq. Bu yerniñ daa bir işsever qorantalarından birisi Belâlovlar ailesidir. Evniñ başı Şevket ağa 1952 senesi Özbekistannıñ Bayaut degen yerinde doğıp, anda çoq yıllar devamında çalışa. Soñ, elbette, Qırım meselesi çıqa. Birinci biz kelip tüştik Ozörnıy sovhozınıñ Başmaq köyüne, tatarcasında Başmaq köyü edi, şimdi de Runnıy dep aytıla. Ana anda kelip yerleştik, on üç yıl anda oturdıq. Azçıq yaşayış şaraitleri uymağan içün gaz, suv meselesine soñ avuştıq bu Verisayev köyüne. 20 yıldan beri yaşaymız mında. Şaraiti yahşı, yaşaması mümkün. Qaramanımıznıñ ömür yoldaşı Saniye hanım ise torunlarına ibret olıp, anası yırlağan yırnı iç unutmay. Men anemniñ bir qızı edim, Çeberli edim. Men anemniñ bir qızı edim, Çeberli edim. Anemden gizli bir yarda sevdim, Alemi duyuldı. Anemden gizli bir yarda sevdim, Alemi duyuldı. Men bu gece bir yarda, bir tüşte kördim, Evimiz oyuldı. Yaş nesil öse, qartlarımız ise olarnı terbiyelep, ayatnı ögreteler. Köy elbette yañıdan yaşara. Onıñ ayatını köy sakinleri yahşı bile. Doqsanıncı yılda yaş yılnıñ başında kirgen edim. İşledim, qaç yıl çalıştım, kontrolör olıp çalıştım, kassir olıp çalıştım. Şükür, işte, a hocam mında köy içinde traktorist olıp çalıştı, selhozraboçiy olıp çalıştı. Biz köçken yıl mında suvdan azçıq qıyınçılıq bar edi, ekinci, 2000 senesi. O vaqıt açıq suvdan qıynaldıq. Ya lâkin usloviya öz-özümizge şarait taptıq, yaptıq, yaşadıq, şükür. Şimdi da bu vaqıtke suv da bar, gazımız da bar. Özümizge köre işte saçamız, pomidor saçamız, hıyar, baqla. Küçümizge köre yapamız. Endi biz teplitsanı yapıp olamaymız, yaşlar bar bu köyde, maşallah. Teplitsa yapalar, östüreler. Künlerini keçireler, maşallah. Yaşqa, yaşlarımız da şeerge qatnap çalışa, Kezlevge. Qaytardıñ meni balalıq çağıma. Hatırama keldi sendey cürgenim. Öperim torunnıñ zeytun közünden, Aynı ne aytarım bağrıma. Elbette, bu köyniñ sakinleri yañıdan quruvlı Kenegez köyüniñ tarihını yazıp, kelecegini yetiştirecekler. Köy şurasınıñ 2016 senesine ait olğan malümatına köre, bu yerde on doquz soqaq ve dört aralıq mevcuttır. 61 yarım gektarlı sıñır yerde 853 qorantada 1836 insan yaşap kele. Köyde zıy-çuv balaban. Uy aldında çıqtı saban. Köylüler uy aldında turmay ket-kel anda-mında. Bir yaqta tuhum saylana. Küle işçi köylüñ yüzü em işley, em yırlay özü. İsmail Ziyadin.